Karlmaður á fertugsaldri var handtekinn í þar síðustu viku grunaður að hafa beitt barnunga dóttur sína kynferðislegu ofbeldi. Maðurinn er starfsmaður í grunnskóla á höfuðborgarsvæðinu og hefur unnið náið með börnum. Tæplega 60% þeirra sem smituðust af COVID-19 í fyrstu bylgju og voru rúmfasti sína einkenni þunglyndis og áfallastreitu samkvæmt nýrri rannsókn háskólans. Kvíði hrjáir þá sem orðið hafa fyrir mikilli tekjuskerðingu. Annir við pakkasendingar hjá póstinum hafa margfaldast síðustu árin. Hjá Íslandspósti vinna menn sólarhringum saman og nú fer hver að verða síðastur að panta pakka fyrir jólin. Nemendur í líftækni við Háskólann á Akureyri fengu það verkefni á dögunum að einangra ensím úr eggjahvítum í gegnum fjarfundabúnað. Það kann að hljóma flókið en með einföldum búnaði og kennar á Zoom er ýmislegt hægt. Jólaálfar keppast nú við að glæða jólapakkasöfnum Kringluna lífi en minna hefur borist af gjöfum en í fyrra. Álfarnir velja gjarnan spil eða púsl í pakkana. Komið sæl. Starfsmaður í grunnskóla á höfuðborgarsvæðinu var nýverið handtekinn grunaður að hafa misnotað barnunga dóttur sína. Efni sem sýnir barnanýð fannst á heimili mannsins og talið að hluti þess efnis hafi verið framleiddur hér á landi. Maðurinn var handtekinn miðvikudaginn 2. desember. Hann er á fertugsaldri og er grunaður að hafa beitt barnunga dóttur sína kynferðislegu ofbeldi. Lögregla fékk ábendingu um málið þann sama dag og handtók manninn samstundis. Hann var yfirheyrður og sleppt að lokinni í skýrslutöku þar sem ekki var talin ástæða til þess að fara fram á gæsluvarðhald yfir honum. Ekki eru taldar líkur á að hann brjóti gegn fleiri börnum. Sama dag og maðurinn var handtekinn fór lögregla í húsleit á heimili hans og fann þar myndefni sem sýnir barnaníð. Samkvæmt heimildum fréttastofu talið að eitthvað af efninu hafi verið framleitt hér á landi. Munir á heimili mannsins voru haldlaðir og eru nú í rannsókn. Maðurinn er starfsmaður í grunnskóla á höfuðborgarsvæðinu og hefur unnið þar sem skóla og frístundaliði og hefur því unnið náið með börnum á grunnskólaaldri. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hafa bæði stjórnendur skólans og yfirvöld í viðkomandi bæjarfélagi verið upplýst um málið. Foreldrar barna í viðkomandi skóla hafa hins vegar ekki verið upplýstir um málið með formlegum hætti. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hefur það ekki verið gert vegna þess að maðurinn er ekki grunaður að hafa brotið gegn börnum í skólanum. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur lögregla það sérstaklega til skoðunar að maðurinn hafi unnið með börnum. Heimildir fréttastofu herma að málið sé á einstaklega viðkvæmu stigi. Þunglyndi, áfallastreita og kvíðir með þess sem fólk fann fyrir eftir að hafa smitast af farsóttinni í fyrstu bylgju samkvæmt nýrri rannsókn háskólans. Eftir því sem fólk var lengur rúmliggjandi, því meiri voru einkennin. Þetta eru frum niðurstöður, rannsóknar á líðan þjóðar á tímum COVID-19 sem var kynnt á upplýsingafundinum í dag. 23.000 manns sem komst í snertingu við farsóttina í fyrstu bylgju tóku þátt í rannsókninni. Það fólk sem greindist með veiruna, fór í sóttkví, fjölskyldur þeirra eða fólk sem varð fyrir tekjuskerðingu í faraldrinum. Þetta eru einkenni þunglyndis, áfallastreitu, bara hreinlega, og þetta eru kvíðaeinkenni og þá við sjáum það sérstaklega hjá þeim hópi sem að hefur orðið fyrir tekjuskerðingu í faraldrinum. Það sem kemur á óvart, segir Unnur, er að heilbrigðisstarfsfólk fann ekki fyrir þessum einkennum, en rannsóknin var gerð eftir fyrstu bylgju og álagið var talsvert meira í þeirri þriðju þegar hópsmitið kom upp á landakoti. Sambarlega rannsókn er að hefjast eftir aðra og þriðju bylgju. Þunglyndi mælist meira hjá þeim sem eru lengur rúmfastir. 24% svarenda sem voru rúmliggjandi í 1-6 daga fundu fyrir þunglyndiseinkennum og rúmlega 30% þeirra sem voru rúmliggjandi lengur en viku. 20% fundu fyrir þunglyndiseinkennum eftir sóttkví og 50% þeirra sem urðu fyrir nokkuru eða mikilli tekjuskerðingu. En okkur finnst mikilvægt að fylgja þessum einstaklingum eftir áfram í okkar rannsóknum til þess að koma staði hvort að þetta eru virkilega langvinn einkenni eða hvort þetta er bara rétt í kjölfar veikindanna. Unnur segir að ekki séu sterkar vísbendingar almenn áhrif sóttvarnaraðgerða á almenning. Sóttvarnalæknir segir að smithætta hafi á nokkurs vafa verið fyrir hendi á samkomu fólks helgina, áhrif þeirra kom í ljós seinna í vikunni. Flug farþegum hingað til lands fyrir fjölgandi fyrir jól, það er von á 30 flugvélum út vikuna. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fór í þó nokkur háaða útköllum helgina og stöðvaði 3 samkvæmi þar sem voru fleiri en 10. Þórólfur segir að hann hefði viljað sjá að fólk passaði sig betur. Ég held að sé erfitt að segja til það nákvæmlega hvað það er sem að gera það verkum að fólk er kannski farið að svona aðeins að slaka á.
Ég held að skilaboðin okkar, þau hafa verið mjög skýr. Smithættan klárlega var fyrir hendi núna helgina með því hvernig fólk var og hvernig fólk hegðaði sér og það tekur en það bil viku að sjá fyrir einkenni þá að koma fram. Þannig við gætum ef að það virkilega hafa lengst einhver smithætna í þessum hópum og dreift sér að þá má búast við að við sjáum aukningur næstu helgi, núna í vikun og næstu helgi. Sem fyrir sækjast færri eftir sýnatökum helgar. Síðustu tvo daga hafa allir 11 sem hafa greinist verið í sóttkví. Faraldurinn núna á hægri niðurleið eftir að hafa tekið lítið stökk upp á við í lok nóvember. Smittíðinni komin undir 1. Við erum að komast út úr þessari bylgju og en lítið þar til þess að hópsýkingar getur blossað upp aftur og þar með valdið annari bylgju hér innanlands. Nú eru tæplega 2000 manns í skimunarsóttkví og bíða seinni sýnatöku eftir að hafa komið yfir landamærin. Búist við talsverðum fjölda fólks til landsins á næstu dögum, en næsti föstudagur, 18. desember, síðasti dagurinn fyrir fólk að koma heim til þess að vera ekki í sóttkví á aðfangadag. Þangað til von á 3 til 12 flugvélum á dag með samtals 6500 sætum en nýting þeirra óljós. 20% jákvæðra sýna á landamærunum greinast í seinni sýnatöku. Vonast til að bólusetning gegn COVID-19 geti hafist 3. janúar en það gæti breyst. 140.000 manns eru í fyrstu 7 forgangshópunum. Undirbúningur fyrir bólusetninguna stendur nú sem hæst og tugir manna vinna við að samkeyra upplýsingar af ýmsu tagi þá sem í forgangshópum svo allt verið tilbúð leið og bóluefni berst. Einn forgangshópur fólk með undirliggjandi sjúkdóma eins og hjart- og æðasjúkdóma, sykursýki, lungnasjúkdóma og nýrnasjúkdóma. Þar átt við þá sem hafa greinst með slíka sjúkdóma alveg óháð því hvort þeim sé haldið í skefjum með meðferð. Upplýsingar þá kom úr sjúkraskrám og segir framkvæmdastjóri hjúkrunar hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins að sú upplýsingasöfnun sé í samræmi við reglur persónuvernd. Þetta allt upplýsingar sem geymdar í sjúkraskrárkerfi. Þannig að við komum bara til með að taka það út og senda. Þannig að það eitt að vera í lagi. Annar forgangshópur fólk yfir 60 og hann ansi fjölmennur. Ef að við náum ekki að afgreiða þann hóp í heilu lagi, að þá þurfum við að skipta honum niður. Og þá myndum við byrja á elsta hópnum og svo færa okkur bara neðar og neðar. Sem þýðir að röðin kemi síðasta þeim sem standa á 60. Í fyrstu 5 forgangshópunum eru heilbrigðisstarfsfólk í ýmsum störfum, þeir sem vinna bráðamóttöku og gjörgæslu koma fyrstir. Íbúar á hjúkrunar- og dvalarheimilum, fólk á öldrunardeildum, sjúkraflutningafólk, lögregla og fleiri. Samtals eru það 20.000 manns. Hópurinn þar á eftir, 60 og eldri, eru 70.000 og þeir sem teljast með undirliggjandi sjúkdóma eru 50.000. Að sögn Ragnheiðar búið að þróa skráningakerfi og fær fólk sent strikamerki í SMS skilaboðum stað og stund þegar kemur á bólusetningu. Við erum svona að vinna með þá sviðismynd að við getum byrjað bara strax eftir áramót og erum jafnvel bara komið með dagsetningu að við viljum helst geta byrjað bara 3. janúar ef að bóluefni verið komið en annars bara vinnum við bara dag frá degi eftir það. Kaupmenn í Bretlandi eru uggandi yfir að ekki náist samningar við Evrópusambandið Brexit fyrir áramót. Mikið af vörum eru fluttar inn til Bretlands þessa dagana þar sem margir óttast vandræði verði ekki samið. Fulltrúar viðskiptalífsins í Bretlandi þrýsta á samningsaðila að ná saman viðskipti þegar aðlögunartímabili útgöngu Breta úr sambandinu líkur áramót. Óvissan mikil og enn og eftir að semja samkeppnismál og tilhögun fiskveiða. It is not a straightforward system to figure out what the things we sell are classed as, so I think tariffs will be a significant issue for us. But we haven't managed to ascertain how much of an issue at this point. Fréttamenn danska ríkisútvarpsins voru í bænum Dova í Bretlandi á dögunum. Þar minni Ermarsundsgangana Bretlandsmegin og vörur streyma til landsins þá leiðina sem aldrei fyrr. Vi har jo oplevet de her Brexit deadlines før og og der har vi set en tilsvarende hamstring som du kalder det der op mod de her deadlines, men ikke noget i den det omfang som vi ser lige nu. Det er meget ekstremt. Verið að flytja inn allt mögulegt, varahluti, mat og fleira. Hermann segir að fyrirtæki taki ekki þá áhættu að draga það að panta ef það nást ekki samningar útgönguna. Når lastbilerne kommer her, der vil de så per 1. januar skulle vise, at de har deres tolddokumentation og deres øvrige dokumenter i orden. Og det er så vores opgave i de check-in-busses her og tjekke det. Og har de ikke det, jamen, så må vi desværre bede dem om at køre ud af havnen igen. Viðræður heldu áfram í dag.
þrátt fyrir að í síðustu viku hefði því verið lýst yfir að ef ekki myndu nást samningar síðustu helgi, yrði látið gott heita. Og við þetta má bæta að aðal samningamaður ESB Michel Barnier telur að samningu gæti verið í höfn í vikunni eftir að forsætisráðherra Breta Boris Johnson sló aðeins af kröfum sínum. Þetta sagði Barnier við sendiherra og Evrópuþingmann í dag samkvæmt breskum fjölmiðlum. En samningsstaðan sé þó enn mjög þröng. Og meira af þessu því að það verður áfram rætt Brexit í Kastljósi að loknum fréttum og veðri. Þá ræðir Einar Þorsteinsson við Dóru Sif Tínes lögmann og sérfræðing í Evrópumálum. Og þá að öðrum, það hefur verið brjálað að gera í póstþjónustu síðustu vikurnar og aldrei eins mikið og nú. Álagið hefur aukist jafnt og þétt frá því miðjan október. Nú fer hver að verða síðastur að panta á netinu svo pakkarnir nái á rétta staði fyrir jólin. Pakkasendingar innanlands jukust 125% nú í nóvember meðan við sama mánuði fyrra og annað eins eða meira verður í desember. Sendlar þeytast með pakka í heimahús og langar raðir eru fyrir utan pósthúsin og verða fram að jólum. Ég ekkert búin að fara í Kringluna alltaf, eða neitt svoleiðis. Fyrst þér að standa svona í röð? Það bara fúlt en allir leið. Það gert verið hluti. Það búið að vera gríðalegt álag hjá okkur í mjög langan tíma. Við erum náttúrulega samt bundin því að við erum með fjöldatakmarkanir og annars slík. En við vinnum hér í þess póstmiðstöðinni hjá okkur hérna sem við erum núna allan sólarhringinn og erum svona að reyna að dreifa álag og þetta hefur gengið mjög vel en vissulega hefur álagi verið mjög mikið á stundum. Það gríðaleg aukning í útkeyrslu núna í desember. Við keyrðum út hérna á höfuðborgarsvæðinu jafnmarga pakka nýju fyrstu daginn í desember og allan desember í fyrra. Að staðaldri vinnum 700 manns hjá Íslandspósti en yfir mesta álagstíman eru þeir 1000. Það alltaf ógeðslega mikið að gera mjónir sko. Jú, það mjög stað mikið sko. Margir hérna að flestir hérna unnið hérna hafa unnið hérna lengi. Ég meina þetta þriðja árið mitt þannig Það þekki flest að hérna. Það líka hægt að fá pakkar sem sendan í svona postbox. Þá hefur fólk þrjá sólarhringa til að tæma boxið, en það ekki öllum sem tekst það í tæka tíð. Og í sjálfu sér bara ákveðið hillupláss. Magni bara svo mikið og mikil eftirspurn eftir postboxunum að í síðustu viku lentum við í smá ákastavandamálum. Við lentum náttúrulega líka í þar síðustu viku í veðri var nú ekki að spila með okkur. Við lentum í verulegum töfum, en staða núna þannig að við erum að búna að ná tökum á þessu og þetta allt að komast á rétt ról. Forsætisráðherra segir stóru spurningunni að vera muninn á orðum og gjörðum þegar kemur að því að ríki heims lýsi yfir neyðarástandi í loftslagsmálum því það fari ekki oft saman. Þótt samkomulag hafi tekist fyrir helgi milli meirihluta og minnihluta á alþingi með afgreiðslu mála á þingið eftir að afgreiða fjölmörg mál sem verður að klára fyrir jól. Þetta eru fjárlög og önnur mál þeim tengd og fjöldi mála sem tengjast heimsfaraldrinum eins og viðspyrnustyrkir, skattar og gjöld og fjölgun listamannalauna svo fátt eitt sé nefnt. Rósa Björk Brynjólfsdóttir þingmaður nú utan flokka spurði forsætisráðherra alþingi í dag skoðun hennar og ríkisstjórnarinnar á orðum framkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna helgina að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Að minnsta kosti 38 lönd hafa þegar lýst yfir slíku neyðarástandi í loftslagsmálum og hundruður er ekki þúsundir borga og sveitarfélaga allan heim hafa gert hið sama. En í þessum málum kannski stóra spurningin munurinn á orðum og gjörðum. Því við erum auðvitað að sjá ríki heims lýsi við neyðarástandi ríki sem jafnvel að styðja óendurnýjanlega orkugjafa með beinu ríkistyrkju meira en endurnýjanlega orkugjafa. Síðdegis í dag voru greitt atkvæðum hið svokallaða sendiherrafrumvarp utanríkisráðherra að lokinni annarri umræðu en því máli var frestað í fyrra. Nú í fyrsta skipti við að setja einhverjar reglur skipan sendiherra og rauninni þá svona stærstum hluta að losa þetta æviráðningaferli sem hefur verið til staðar fram til þessa. Við situm hjá og við munum greiða atkvæði gegn því ákvæði sem veitir ráð fyrir allt og rúmar heimildir til þess að skipa sendiherra eftir eigin geðþótta. Gunnar Bragi Sveinsson, fyrrverandi utanríkisráðherra, vill fresta gildistöku frumvarpsins og ráðast í heildar endurskoðun laga utanríkisþjónustuna. Inger Støjberg fyrir ráðherra innflytjendamála í Danmörku braut lög með því að láta aðskilja alla gifta hælisleitendur undir 18 ára. Þetta kemur fram í skýrslu rannsóknarnefndar danska þingsins. Tilskipun Støjberg var að hjón úr röðum hælisleitenda skildu ekki búa saman væri annað þeirra yngri en 18 ára. Tilskipunin var algild en gagnrýnendur sögðu að hvert mál ætti að skoða fyrir sig.
Í maí var svo sett á fót sérstök rannsóknarnefnd sem í dag skilaði áfangaskýrslu. Inger Støjberg har gennemtrumfet en klart ulovlig instruks í sitt system og efterfølgende har hun løjet over for Folketinget om hvad det er hun faktisk har gjort. I min hukommelse, måske den alvorligste kritik af en minister i nyere tid, vi skal måske tilbage til Tamilsagen i 90'erne for at finde noget, der er lige så graverende. Støjberg hefur alla tíð haldið fram að hún hafi verið að venda ungar stúlkur gegn þvinguðu hjónabandi og gerði það einnig í yfirlýsingu í dag. Ummæli hennar og gjörðir hafa ratað reglulega í fréttir síðustu ár. 2017 lét hún baka köku í tilefni að því að hún hafði 50 sinnum í stjórnartíð sinni sem ráðherra innflytjendamála, hert reglur sem snúaða flóttafólki og hælisleitendum. Í fyrra stóð hún fyrir innleiðingu nýrra reglu sem gerði fólki sem fengi ríkisborgarrétt skylt að taka í höndina á embættismanni. Sú regla hefur komið sér afar illa nú á tímum heimsfaraldurs. Danska þingið ákveður nú næstu skref í máli Støjberg. Inger Støjberg er næstformand i Venstre, og jeg skal ikke stå og gætte på, hvad der står i den her rapport. Det skal jeg sætte mig ned, og så skal jeg læse den og behandle den med den respekt, som jeg synes, det fortjener. Bræðurnir Ágúst Arnar og Einar Ágústsson neituðu báðir sök þegar ákæra á hendur þeim fyrir fjársvik í tengslu við rekstur trúfélagsins Súism var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Bræðurnir eru ákærði fyrir fjársvik og sagðir hafa hagnýtt sér þá röngu hugmynd starfsmanna íslenskra stjórnvalda að félagið uppfyllti skilyrði fyrir skráningu trúfélags. Á þeim grunni hafi félagið fengið tæpar 85 milljónir króna frá október 2017 til janúar 2019. Verjendur bræðranna sögðust fyrir dómi í morgun ekki geta tekið til varna í málinu því ákæran væri svo óskýr. Ekki væri gefin skýring á í hverju blekkingin hefði verið falin. Þegar ákveðið var að aflýsa verklegum lotum í auðlindadeild háskólans á Akureyri og allir nemendur voru sendir heim, tók aðjungt í deildina málin í sínar hendur. Nemendur fengu búnað sendan heima dyrum og gátum í hjálptækninar, gert tilraunir heima í stólu. So this is the bag of material I actually sent the students, basically contains everything they need to do an experiment that they would otherwise do here at the university, at home, mostly. Hann segir óvenjulega tímakalla og óvenjulegar kennsluaðferðir en stúdentar fengu það verkefni að einangra ensím úr eggjakvítum. Það kann að hljóma flókið en með nokkrum tækjum og tólum og ekki síst kennaranum á fjarfundi ýmislegt hægt. Og við fengum sérst allt sent heim og gerðum bara svona litla stöð heima hjá okkur. Og við vorum með Sean bara í vefmyndavél á Zoom og hann var að leiða okkur í gegnum mynda á meðan. Og hvernig gekk að framkvæma? Bara mjög vel. Það er enda fóru eggjaræða og eitthvað svo leiðis út um allt hjá mér í fyrsta en svo gekk þetta bara. I took 50 microliters from each Eppendorf that I separated and I put in some of this lysozyme. No, that's not the lysozyme. Lysozyme substrate, which is basically just a solution of bacteria. Þannig námið okkar snýst rosa mikið verklegt og að læra alls konar aðferir inn á tilraunastofu. En af því að það við höfum ekki mátt koma í skólan, þá mistum við eiginlega af öllu því sem frekar slæmt, sko, en það mjög gott að Sean hafi leift okkur að gera þetta heima. Sean segir verkefni hafa gefist vel og útilokar ekki að halda því áfram þó svo að faraldurinn gangi yfir. Actually, maybe, because I'm always keen to get the students to do more, and the time that they have here in class is very precious. So the fact that this works reasonably well at home, I think maybe we'll actually continue this tradition next autumn, and maybe even the autumn after that, depending on what the pandemic does, and use this class time for some other type of hands-on experiment that they can't do at home. And then to sort of gently apply a bit of pressure. Dræm þáttaka hefur verið í jólapakkasöfnum Kringlunar sem gerð til að safna gjöfum handa börnum efnalítilla foreldra. Til þess að bæta úr þessu hafa jólaálfar gripið til sinna ráða. Þessi fallegi bjöllu hljómur ómar þessa dagana í Kringlunni því þar eru jólaálfar önnum kafnum við að velja gjafir handa börnum. Við erum að kaupa pakka og pakka þeim inn og setja undir jólatré og ferð til mæðrastyrksnefndar. Og það ekki sama hvað fer í pakkana. Ég kæfði þeim fullt af spilum og fullt af púslum. Eru þetta allt harðir pakkar? Nei, sumir eru mjúkir. Og hvað eru mjúku pakkana? Til dæmis úlpur og vettlingar.
Jólapakkasöfnun í Kringlunni er áralöng hefð en í ár fór hún hægt af stað. Það var sláandi lítið sem kom í upphafi meðan við svona undanfarin ár. En þörfin fyrir aðstoðum jólin hefur ekki minnkað heldur þvert á móti. Við eigum vona þurfa aðstoðum 1300 heimilin núna fyrir jólin. Það er aukning frá því fyrra þegar voru ekki hefur 1100 heimili fyrra. Auk mæðrastyrstnefndar fá hjálpastar kirkjunar og fjölskyldu hjálp pakkan úr söfnun verslunarmiðstöða til að gefa áfram. Er það nóg til þess að þið getið gefið öllum? Nei, það er ekki nóg. Og vegna gjafa tregðunar ákvöðu forráðamenn Kringlunnar að bjóða upp á nýbreytni. Að setja upp form á netinu, kringlan.is, þar getur fólk lagt inn upphæð að það vill styrkja söfnunina og það gefur framlag og síðan eru við með þess að frábæra jólaálfa með okkur í liði og þær fara sérst í verslanir og kaupa fyrir þessi framlög sem berast. Þetta aldrei mikið að pökku. Já, og álfarnir koma á hleypandi með kerrun og ég var svona hissa og tegur pakkum og síða og segir hvernig stafinu eru. Og þá ætlum við að gá til veðurs. Það útlit fyrir áframhaldandi austan og norðaustan hvassviðri á landinu á morgun, rigning á suðaustur og austurlandin lítilsháttar vætu í öðrum landshlutum. En Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur hún fer yfir veðrið strax að loknum íþróttum og þar að Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins. Við heyrum í Ingibjörgu Sigurðardóttur, landsliðskonu í fótbolta sem á magnað árað baki, en hún var í gær valinn besti leikmaður norsku úrvalsdeildarinnar. Spennan eykst á EM kvenna í handbolta. Þýskaland og Holland mættust í mikilvægum leik í dag. Og það var dramatík í ensku úrvalsdeildinni í gærkvöld. Og þá skulum við renna yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. Karlmaður á fertugsaldri var handtekinn í þar síðustu viku grunaður að hafa beitt barnunga dóttur sína kynferðislegu ofbeldi. Maðurinn er starfsmaður í grunnskóla á höfuðborgarsvæðinu og hefur unnið náið með börnum. Tæplega 60% þeirra sem smituðust af COVID-19 í fyrstu bylgju og voru rúmfastir sína einkenni þunglyndis og áfallastreitu, samkvæmt nýrri rannsókn háskólans. Kvíði hrjáir þá sem orðið hafa fyrir mikilli tekjuskerðingu. Annir við pakkasendingar hjá póstinum hafa margfaldast síðustu árin. Hjá Íslandspósti vinna menn sólarhringum saman og nú fer hver að verða síðastur að panta pakka fyrir jólin. Nemendur í líftækni við Háskólann á Akureyri fengu það verkefni á dögunum að einangra ensím úr eggjahvítum í gegnum fjarfundabúnað. Að kanna hljóma flókiðin með einföldum búnaði og kennar á Zoom ýmislegt hægt. Jólaálfar keppast nú við að glæða jólapakkasöfnun Kringlunnar lífi en mun minna hefur borist að gjöfum en í fyrra. Álfarnir velja gjarnan spil eða púsl í pakkana. Þessum fréttatíma lokið og það komið á íþróttum og veðri og svo Kastljós. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En nýjustu fréttir má alltaf finna inn á roof.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.